Buine sere a ducj. Benvignûts a chest prin apontament di Viaç in Friûl, une schirie di cinc speciâi realizâts de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, in colaborazion cun Telefriuli, par fânus cognossi miôr la nestre lenghe e la nestre culture. Ogni an, ai 3 di Avrîl, e cole la fieste de Patrie dal Friûl. Si ricuarde un moment une vore impuartant de nestre storie. Un moment che al à segnât in profonditât la nestre identitât e no dome. Al 3 di Avrîl dal 1077, l'imperadôr dal Sacri Roman Imperi, Indrì IV, al consacre il podê dai patriarcjis di Aquilee. Al patriarcjât al devente un stât. Ma cemût sino rivâts a dut chist? Come che o vin podût viodi in chest prin frament dal documentari che nus compagnarà dilunc de serade, Friûl, viaç te storie, diregjût di Massimo Garlatti Costa e presentât di Loris Vescovo, ai 3 di Avrîl dal 1077 a Pavie l'imperadôr Indrì IV al fissave la nassite dal stât patriarcjâl furlan, tant che premi pe lealtât dal patriarcje Siart, che dilunc de vuere civîl cuintri l'imperadôr si jere metût de sô bande. L'istituzion dal patriarcjât e à vût il grant merit di meti dongje fin al secul XV il Friûl e tancj altris teritoris intun sôl organisim statuâl, rivant, par chê epoche, a formis di organizazion civîl une vore avanzadis. Mi plâs l'idee di scomençâ chest nestri piçul viaç inte storie propit cu la domande dal filmât che o vin apene viodût. Cemût sino rivâts a dut chest? Par dâ rispueste a cheste e ad altris domandis sul nestri passât di popul e par capî cemût che l'ete dal patriarcjât e ducj chei altris avigniments che si son dâts la volte da chel moment in Friûl a àn influençât il nestri teritori, la nestre storie, la nestre lenghe e duncje il nestri presint, o fevelarìn cul dotôr William Cisilino, diretôr de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, cu la dotore Francesca Battistutta dal Sportel Regjonâl pe Lenghe Furlane e cul dotôr Marco Torresin, ancje lui de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Buine sere a ducj e benvignûts, graciis che o sês cun nô. Scomencìn alore a jentrâ tal vîf dal argoment de pontade cuntune prime domande che o indreçarès al dotôr Cisilino. Dotôr Cisilino, cuale jerie la situazion in Friûl, tal nestri teritori, prime dal 1077? Ven a stâi, cuant e parcè si scomencial a fevelâ di un domini patriarcjâl in Friûl? Ma disìn che il 3 di Avrîl 1077 e je la tape finâl di un percors che al è tacât tai secui prime. E chist parcè che a mancul da ete di Carli il Grant, i imperadôrs a àn tacât a fâ donazions a la Glesie d'Aquilee, al patriarcje, donazions di teritoris, di paîs e vie indevant, e ta cheste maniere a àn contribuît a feudalizâ il patriarcjât, ven a stâi di dâi teritoris dulà che al veve il so domini. Al è ancje di zontâ che ai imperadôrs i stave ben chist, di une bande parcè che il patriarcjât al jere une realtât une vore crodibile, sedi a nivel locâl, sedi a nivel ancje internazionâl. E cun di plui al è di ricuardâ che il patriarcje, cuant che al murive, nol veve sucessôrs, par la cuâl l'imperadôr dopo al podeve nomenâ cui che i lave ben a lui. Ma cuale jerie l'estension teritoriâl dal stât patriarcjâl? Beh, il stât patriarcjâl, che nol è di confondi cu la diocesi di Aquilee, cu la metropoli, soredut di Aquilee, il stât al cjapave dentri il Friûl, come che lu cognossìn vuê, ven a stâi lis ex provincis di Gurize, Pordenone e Udin, plui il mandament di Puart, e dopo al cjapave dentri ancje dut il Cjadovri e l'Istrie, ancje se al è di dî che ta la part de Istrie il domini nol è stât mai dal dut trancuil. Nus interesse cumò aprofondî cul jutori dal documentari il concet che lui, dotôr Cisilino, al à ben rimarcât te sô rispueste. Ven a stâi l'insiorâsi progressîf dal patriarcjât, tant che consecuence dal so leam cul imperadôr. Viodìn duncje il prossim frament. Cu lis continuis elargjizions dai imperadôrs otons, i patriarcjis a diventin i plui potents proprietaris dal Friûl. Intal 1019 al ven nomenât tant che patriarcje Popon. Popon al sfrute lis posizions strategjichis dal Friûl e al manten une politiche fedêl al imperadôr. Cheste politiche filoimperiâl e puartarà a la Glesie furlane une sioretât che prime no si jere mai vidude. Intal 1077 l'imperadôr Indrì IV a si cjate a frontâ la ribelion di princips todescs che i blochin lis viis pes Gjermaniis. In chest moment, une vore delicât, Sigeart i da une man al imperadôr, che par ricognossince al decît di dâ i dirits feudâi in man al patriarcje. Chest al vûl dî che la piçule patrie e devente un stât. La politiche filoimperiâl dal patriarcje Siart, duncje, e à puartât ae Glesie furlane, dongje dal podê spirituâl, ancje il podê temporâl su la patrie dal Friûl. Ma o savìn che il patriarcjât di Aquilee al à une storie ben plui antighe, che e fonde lis sôs lidrîs tai prins agns dal cristianisim. Cisilino, di cuant e parcè il vescul di Aquilee aial tacât a clamâsi patriarcje? Po ben, ai inizis dal cristianesim in Ocident, nome il vescul di Rome al doprave il titul di patriarcje. Il vescul di Aquilee al à tacât a clamâsi patriarcje intun moment specific, propit in oposizion al vescul di Rome, a la Glesie di Rome, cuant che tor de metât dal V secul al è stât un vêr e propri sisme, il cussì clamât sisme dai trê cjapitui, che al à viodût la Glesie di Aquilee separâsi da la Glesie di Rome, separazion che e je durade une vore a dilunc, fin precisamentri al 699. Par altri, se nô o lin a lei ancje ciertis letaris che la Glesie di Aquilee e scriveve a chê di Rome propit ta chei agns, la Glesie di Aquilee no si sintive seconde a chê di Rome, parcè che e diseve di jessi stade fondade di un evangjelist, San Marc. Fra l'altri ancje nô, in dì di vuê, cuant che o clamìn chel che par talian si definìs arcobaleno, o fasìn memorie di cheste cjose ca, parcè che lu clamìn Arc di San Marc, al è propit leât a chest. Però o disarès che la robe plui impressionante de Glesie di Aquilee e jere la sô estension teritoriâl, l'estension de sô metropoli, che e cjapave dentri la Venezie e Istria, ven a stâi la regjon che cussì e sarès vuê come vuê chê dal Venit e dal Friûl e de Istrie, ma ancje i teritoris che a stavin al nord, cun chê che cumò e je la Bavarie e l'Austrie, a est e rivave fin in Slovenie e Cravuazie, parsore dal flum Sava, fin a tocjâ il lâc Balaton in Ongjarie, e a ovest e rivave fintremai ae diocesi di Como e ancje plui indevant fin in Svuizare, partant une estension pardabon grandonone. Une altre curiositât, par ce che al rivuarde il rûl che e à vût la Glesie di Aquilee ta l'evangelizazion da lis popolazions a nord e a est de Europe, al è il fat che ancje vuê come vuê i slovens a clamin la Pasche Velika noc, che e sarès la traduzion leterâl di Magna Nox, propit come che la Glesie aquileiese e clamave il principâl rît che al vignive fat fra la Sabide Sante e la Domenie di Pasche a Aquilee e che al jere il moment centrâl di dute la vite liturgjiche dal an. Al è pardabon impressionant savê trop che al fos slargjât il teritori de Glesie di Aquilee. Cumò fasìn une polse. Cisilino, puedial spiegânus però parcè che vuê il patriarcjât si lu cjate a Vignesie e no a Udin, dutune cul cult di San Marc? Ma la storie e je une vore complicade, par dî la veretât, ma cirarai di fâ un struc. Cuant che tal 568 a rivin in Friûl i Langobards, il patriarcje, cun dute la sô glesie, al cjape pôre e al scjampe a Grau. Al scjampe a Grau e si ferme li. Dopo un pôc di timp, cuant che al scuviarç che chescj Langobards, che a jerin sì eretics, parcè che a lavin daûr de eresie ariane, ma no mangjavin i fruts, come che si dîs, e anzit a stavin acuistant simpri plui podê intal nord de Italie, al decît di tornâ a Aquilee, di tornâ a cjapâ possès di chê che e jere la sô sede vescovile metropolitiche. Però chei di Grau, anzit, par jessi plui corets, i bizantins, no jerin favorevui a cheste robe ca, e alore a àn elegjût un altri patriarcje, che podaressin definî ancje antipatriarcje, ma dopo la robe e je lade indevant, par la cuâl a son restâts in pîts doi patriarcjâts, chel di Aquilee e chel di Grau. Man a man però che la storie e viodeve cressi il podê di Vignesie, de Serenissime, chest patriarcjât di Grau al cjalave simpri di plui viers Vignesie, fin cuant che apont no si è puartât daûr la venerazion par San Marc, che ancje vuê come vuê al è riferiment par Vignesie, e dopo a un ciert pont propit ancje la sede fisiche, tor dal secul 15, a si è spostade li a Vignesie. La robe sfortunade, disìn, par il patriarcjât di Aquilee, al è stât il fat che il patriarcjât di Aquilee al veve come competence teritoriâl sedi la part venite, sedi la part imperiâl. E chest al à compuartât che al imperi i dave une vore di fastidi e al à tentât in ogni maniere, ancje cirint un acuardi cun Vignesie, di eliminâlu, robe che e je sucedude tal 1751, cuant che il patriarcjât di Aquilee al ven apont scancelât e a vegnin creadis lis dôs arcidiocesis di Gurize e di Udin. Vignesie, l'Austrie, dal sigûr il nestri al è simpri stât un teritori contindût, che tal periodi dal patriarcjât al à di vê dât une vore di fastidi ai podês dongje. Viodìn insiemi cemût che la sô organizazion e podeve jessi considerade une vore avanzade, come che o vin dit prin, pe sô epoche. La struture dal patriarcjât a fo imbastide daûr dal esempli dai principâts eclesiastics de Gjermanie, in sintonie cu le sô nature di baluardi e bastion de politiche imperiâl in Italie. Element fondamentâl a fo la sô consistence teritoriâl, par vie che, gjavadis des isulis di apartignince a fameis todescjis, le patrie e jere dutun dal Livence fin al Timâf, e par cierts periodos a cjapave dentri ancje il Cjaduvrin e cierts tocs de Slovenie e de Istrie. Al patriarcje al veve trê cjariis. Come vescul al jere a cjâf di une diocesi fra le plui grandis de Europe. Come metropolita al jere a cjâf spirituâl di une provincie che e leve da Italie setentrionâl fintremai che al lâc Balaton e al Donau. E tant che princip al veve plene sovranitât sul stât furlan. Al jere a cjâf dal esercit e al decideve di guere e di pâs. Al patriarcje al cjapave le investidure canoniche de glesie di bande dal pape e chê feudâl di bande dal imperadôr, intune cerimonie une vore particolâr che si tignive propite achì te basiliche di Cividât. Il patriarcje al jere judât dal avocat de glesie aquileiese, une cjarie che tai agns e jere deventade ereditarie dai conts di Gurize. I conts di Gurize, pe lôr miris teritoriâi, a jerin plui un probleme che un jutori pal patriarcje. Il podê dal patriarcje, scuasi come tune monarchie istituzionâl, al veve dôs istituzions une vore importantis pal stât furlan, chê dal Parlament e chê da lis comunitâts. Il Parlament al jere une assemblee consultive che e veve dentri elements dal clero, dai nobii e dai comuns. Vie pe sô ativitât, il Parlament al bute fûr un codis di leçs une vore important, il Codis da lis Costituzions da Patrie e dal Friûl. Dotôr Toresin, come che o vin viodût, il patriarcjât al jere duncje caraterizât di une sô forme organizative particolâr, une vore avanzade pe sô epoche, il Parlament de Patrie dal Friûl. Parcè isal nassût e cualis jerino lis carateristichis principâls di cheste assemblee? Alore, il Parlament di Patrie dal Friûl al è nassût parcè che il patriarche, che al jere deventât princip dal imperi tal 1077, al si è cjatât a governâ in sens politic. Ven a stâ a comedâ lis stradis, a bati monete, a organizâ l'esercit e a fâ justizie su un teritori une vore larc. Chê ca a jerin lis jessudis dal bilanç dal Stât e il patriarche al si cjatave a vê di clamâ a Parlament chei che a vevin di paiâ lis jentradis, o ben l'alt clericât, vin il vescul di Concuardie, i abâts di Siest, di Mueç e di Rosacis, i nobii, e tra chei al jere il cont di Gurize, che in alcunis situazions al veve ancje di cjapâ il puest dal patriarcje in chês situazions di impediment par il siò status di cleric. E lis comunitâts che a vevin chei centris di borghesie comerciâl che a jerin davôr a disvilupâsi dilunc des stradis principâls, tant che Vençon, Glemone, Tumieç, Sacile, San Vît al Tiliment. Se di une bande il patriarcje al rapresentave il stât feudâl, o sedi il Principatus Italiae et Imperii, che al jere nassût il 3 di Avrîl dal 1077 su concession dal imperadôr Indri IV, di chê altre bande il Parlament al rapresentave l'Universitas Furlane dal Princip. E il Parlament al jere za in funzion tra i prins agns dal Dosint, e il document plui antîc che o vin al è dal 1228, e intant in Inghiltere e vegnive aprovade la Magna Carta, e al jere il Consei dome dai nobii dal 1215. Chei doi ca a son i prins doi esempis di istituts parlamentârs che o vin in Europe. E i lavôrs te assemblee a jerin fats in lenghe furlane, e tal 14esim secul il Parlament al jere za la assemblea legislativa plui granda e al jere ancje il plui grant tribunâl par la apelazion aministrative. E al riusive ancje a controlâ l'operât dal patriarcje. Tal 1420, cu la vignude di Vignesie, il Parlament al à continuât a esisti, però al è stât esautorât, parcè che lis decisions a jerin cjapadis dal lutinint a Vignesie, che nol consultave gnancje il Parlament se no par pro forma. E l'at finâl al è stât tal 1805, cuant che al è rivât chi Napoleon e che al à decidût di soprimi definitivamentri il Parlament. Graciis, dotôr Toresin, pal so intervent e pe completece de sô rispueste. Dotôr Cisilino, o vin fevelât di cemût che al jere organizât il patriarcjât. Cemût funzionavie invezit l'organizazion de vite civîl a nivel plui locâl? E ce colegament jerial fra i doi nivei? Beh, disìn che a nivel locâl a esisteve une sorte di democrazie direte. Parcè? Parcè che tai paîs a esistevin lis viciniis. Vegnive a stâi des assembleis formadis dai citadins di chel paîs, di chel teritori, vegnive a stâi di int che a jere a stâ li, che li a veve une cjase, e a jere a stâ di almancul un 10 agns, e si metevin adun apont ta cheste assemblee, a nomenavin un president de assemblee che si clamave dean, e par chest ancje la difusion dal cognon Dean, Deana, Degano, ta la forme venetizade. L'assemblea a nomenave ancje une sorte di sindic che si clamave massâr e doi assessôrs, ju clamaressin vuê, che si clamavin zurâts. Chest guvier locâl al veve di stâ daûr a la aministrazion dai bens publics e in particolâr de comugne, vegnive a stâi chel teritori dulà che i abitants dal paîs a podevin lâ a fâ passonâ lis bestiis, o a podevin cjapâ sù lens, insome a podevin fâ une ativitât a lôr pro. Invezit a livel statuâl a jere siguramentri la struture dal patriarcjât che a stave daûr al ordin public, prin di dut, a la politiche internazionâl, lis aleancis, lis gueris, la pâs, claramentri, e dopo ancje une piçule politiche economiche, podaressin clamâle, une vore divierse rispiet a cemût che la podìn concepî cumò. Par esempli, un dai podês dal patriarcje al jere chel di podê decidi che une citât a podès istituî un marcjât. Udin, rivât a afermâsi come citât e come capitâl dal Friûl a scapit di Cividât, che a jere la capitâl precedente, propit di cuant che il patriarcje al decît di dâ il marcjât e di li a vâ indevant il sucès di Udin. Graciis, Cisilino. Interessant al sarà viodi cumò, tal prossim frament dal documentari, in cuale maniere che il periodi di massime sfloridure culturale e storiche dal patriarcjât al vignarà dal dut savoltât cu la fin de politiche filo-imperiâl e cu la gnove aleance cul papât, ven a stâi cu la Leghe Guelfe. U viodarìn dopo une polse. Ben cjatâts, come che o vin anunçât prin, o viodarìn tal prossim frament dal documentari in cuale maniere che il periodi di massime sfloridure culturale e storiche dal patriarcjât al vignarà dal dut savoltât cu la gnove aleance cul papât, cu la Leghe Guelfe. In chest periodo al stât furlan al vîf il pic de sô esistence storiche. E le cort dal patriarcje e je plene di poetes, di zuriscj e di oms di culture. Dutun cu le lenghe todescje e latine, e cjape man le lenghe furlane, che di lenghe dal popul e divente lenghe leterarie. E son propit di chest periodo les espressions poetichis Bielo d'umblo di valôr e Piruç mio doç inculurît. Il periodo dal patriarcjât filo-imperiâl al finìs cuant che il patriarcje Bertold a si viôt costret a strinzi une aleance cu la Leghe Guelfe, ven a stâi chê dal pape. Ma le politiche papaline no parte nissun clâr vantaç al Friûl. I patriarcjis, che son ducj di divignince taliane, a partin indevant le lôr politiche nepotistiche e di interès, e in dome 80 agns e savoltin dute le struture dal stât. Ma tal 1334 il pape Zuan XXII al nomene tant che patriarcje il so capelan francês Bertrand de Saint-Genès. Bertrand al jere un om di grande energjie inteletuâl, morâl e fisiche, e ancje se al veve za passât i 70 agns, al rive in Friûl cun chê di ricostituî l'integritât teritoriâl dal Stât. Ma la politiche inflessibil di Bertrand e puartarà i feudataris e massime il cont di Gurize a svindicâsi. Al 6 di Jugn dal 1350, biel che Bertrand al steve tornant sù a Udin cu la sô scorte e cui cjavai, al ven fermât achì tes campagnis de Richinvelde e barbaramenti copât, e il so cuarp, in segno di dispresit, al ven mandât sù suntun cjar a Udin. Ben, di chest filmât o vin capît che lis divisions internis al Friûl i àn fat brut tîr al stât patriarcjâl furlan. Vuê il cuarp di Bertrand al è conservât inte catedrâl di Udin, dulà che tal museu dal Domo a son esponûts ancje i vistîts che al veve sù cuant che al è stât copât. Si trate di testemoneancis une vore impuartantis, no mo, Cisilino? Sì, parcè che o vin sintût, cuant che al è stât copât il patriarcje Bertrand, al è stât dit, al è stât dopo mandât a Udin ta un cjar e precisamentri prime di jessi montât sù sul cjar al è stât vuluçât ta lis stofis che a vevin li. Fra chestis stofis a vevin la bandiere che Bertrand al puartave daûr cun se, ven a stâi la bandiere dal Friûl, che a cognossìn ducj, cjamp celest, acuile colôr aur, sgrifis rossis, bec viart, che a è une des bandieris plui antighis dal mont. Si pò cjalâle vuê tal Museu dal Domo e par la precision a è la setime bandiere plui antighe dal mont. E lu savìn par chest fat, che purtrop al à costât la vite al patriarcje Bertrand. Beh, prime di lâ indenant cui nestris ospits in chest viaç che nus fasarà ancje capî cemût mai che il periodi dal patriarcjât si è concludût, mi plasarès aprofondî un aspiet che al è stât citât propit dal documentari che o stin viodint, ven a stâi il concet di identitât furlane che, come che o stin viodint, al passe ancje pe lenghe. Lenghe che intal colm de storie dal patriarcjât si alce ad un nivel di lenghe leterarie. O indreçarès cheste domande ae dotore Battistuta. Cuale ise la divignince de lenghe furlane? Cemût aial fat il furlan a mantignî intai secui cuasi intate la sô fisionomie? Il furlan al è une lenghe romaniche che e fâs part dal grup des lenghis ladinis o retoromanichis. Si à insedât su lenghis di sostrât preroman, massime il celtic, e su lis lenghis des popolazions che dilunc dai secui àn condividût cul Friûl la sô storie, come lis lenghis gjermanichis, tant che il gotic, il langobart, il todesc, il sloven. Di cuant cjape caratar definitîf la fisionomie linguistiche dal furlan? La fisionomie linguistiche dal furlan e cjape i siei caratars inte dade di timp che e va dal VI al X secul, ancje se al è di dî che la prime citazion di un idiome particolâr in Friûl e je une vore plui antighe. Di fat o savìn di une note di Sant Jaroni che za intal V secul e pe prime volte in Italie il vescul di Aquileie Fortun Anzian al veve scrit un coment dai Vanzelis intal rusticus sermo, vâl a dî il lengaç dal popul, duncje intal latin regjonâl dai aquileiês. O podìn dî ancje che il furlan si pues considerâ tant che un idiome neolatin, disìn a tacâ plui o mancul dal 1000 dopo di Crist. E je testemoneance di chest fat, par esempli, la assimilazion complete di bande dal furlan des fevelis dai colonos slâfs, che a jerin stâts clamâts dai patriarcjis, cuant che a vevin di tornâ a popolâ lis zonis dal Friûl che a jerin stadis fiscadis des incursions dai Avars e dai Ongjars. Dotore Battistuta, Cualis sono lis carateristichis linguistichis dal furlan? La carateristiche linguistiche dal furlan e je la sô fuarte individualitât arcaiche e tradizionâl, cu la conservazion ancje di fenomens particolârs dal tart latin, come par esempli il plurâl sigmatic dai sostantîfs o i nes consonantics cu la L, e ancje des inovazions particolârs come lis prolungjadis vocâls e la palatalizazion des velârs denant de A. O vin cun di plui une vore di testemoneancis di ûs pratics e aministratîfs da lenghe furlane, za dal 14. secul. E chestis testemoneancis nus permetin di ricostruî il percors storic linguistic dal Friûl. Po dopo, simpri intai stes secui, e nas la leterature furlane, che, come che o savìn, e je une leterature che e passe 600 agns. Graciis, dotore Battistutta, pe sô rispueste esaustive e articolade. Vignìn cumò ai ultins doi framents dal documentari, framents che nus judaran a capî cualis che a son stadis lis causis de fin dal patriarcjât. O viodarìn cemût che il domini di Vignesie e la sô azion repressive violente a àn segnât in profonditât i nestris teritoris e la nestre storie di popul, destinât a mantignî intai secui, a pet di chê e dal so podê, une condizion di sotanisim. Une da lis causis da la fin da centenarie indipendence de Patrie dal Friûl a fo di sigûr il contrast jenfri Cividât, che e veve de sô bande gran part dai comuns furlans, e Udin, sbrontade dai savorgnans e dai venezians che a cirin in mil manieris di pandisi in Friûl. La situazion a va di mâl in piês cuant che tal 1389 il patriarcje Zuan de Moravie al fâs copâ Fidrì Savorgnan par vignî lui stes copât, 5 agns dopo, di Tristan, al fi di Fidrì. Vignesie e je simpri plui determinade a cjapâ il Friûl, par fâ fûr il plui fedêl aleât dal imperi e ancje par fâ sôi i cumiescs cu la Gjermanie. Il Parlament de Patrie al domande jutori tant che al Pape che al imperadôr, cirint intal stes timp un cualchi acuardi cu la Serenissime. Ma dal 1418, cu lis trupis mercenariis di Taddeo d'Este e Filippo d'Arcelli, Vignesie e jentre tai teritoris de Patrie dal Friûl. E je la vuere. Il nobil furlan Tristan Savorgnan, passât cui Venis, al cîr plui voltis di jentrâ a Udin par cjapâ la citât, rivant parfin a suiâ la roe par cjapâ pesêt la citât. Cisilino, cemût mai a un ciert pont Vignesie e à decidût di invadi il Friûl, dant vite a une des plui grandis vueris che a vedin tocjât i nestris teritoris? Ma disìn che, come che si è viodût, di vueris a 'nd vin vudis tantis, no dome tai ultins agns. Disìn che a un ciert moment, tai prins dal 1400, il Friûl si è cjatât a jessi il classic vâs di cret tal mieç di doi vâs di fier. Ven a stâi la Serenissime e l'Imperi. E claramentri, essint aleât dal Imperi, cuant che la Serenissime, che e jere al massim da la sô potence, e veve decidût di slargjâ i siei teritoris ancje su la tiere ferme, il Friûl al à domandât jutori al Imperi, ma in chel moment l'imperadôr al jere ocupât in altris vueris. Cun di plui al va ricuardât, lu vin sintût ancje tal documentari, che a la fin la vuere e vignive fate dai mercenaris, par la cuâl cui che al veve plui bêçs al veve plui pussibilitâts di vinci. E in chel moment li il patriarcjât al jere intun moment di fuarte debolece, no dome istituzionâl e organizative, ma ancje economiche. Chist al à contribuît a fuart a fâ piardi chê vuere li, che e je durade cualchi an, e dopo ancje chist lu vin sintût tal documentari, une altre grande debolece al è stât il fat che un grop di nobii, come i Savorgnan, ma tancj altris, a àn tradît il patriarcje e ancje ciertis citâts, cierts paîs a àn tradît la cause de Patrie dal Friûl. Chist al à compuartât purtrop che la vuere, cun dut che a sedin stadis ancje da lis zonis, soredut tal Friûl ocidentâl, ai di dîsi, cun fuartis resistencis, a voltis ancje eroichis, però purtrop la vuere e je stade pierdude e cun chê a vin pierdût par simpri la nestre indipendence. Si fermìn ancjemò un moment par une polse. Ben cjatâts. O podarìn viodi cumò, ben rindude, dal documentari di Garlatti Costa, chê che e je stade la fin tragjiche e inesorabile di cheste vuere. La vuere e fo violentissime. I venezians e fasin coparie de popolazion civîl furlane e e fasin in mil manieris par ruvinâ le campagne in maniere di cjapâ pe fam le popolazion. I furlans, cun Udin e Cividât di gnûf insiemi, a cirin di difindi valorosamenti le patrie dal Friûl. Al 9 di Mai dal 1418, propit achì a Cordovât, cun Cesco di Prodolon, e dan bataie e e batin i venezians, fasint coparie dai lôr. Intant le vuere e cjape dute le patrie e i furlans e cirin di prontâ une difese. Ma Cividât, stremade dai combatiments, e à di rindisi e sotometisi a le Serenissime. Chist al è un colp une vore dûr pe patrie, che al segnarà dut il destin dal patriarcjât. Sot dal assedi dai bombardi venitis e colin ancje Sacîl, Cjanive, Purcie e Davian, che e ven brusade dai venezians. E daspò le eroiche resistence dal cont Nicolau e cole ancje Prate. Intant il patriarcje al cîr di tornâ a cjapâ Cividât e cun 6000 oms e il cont di Gurize finalmenti fedêl, par 15 dîs al cîr di vinci le resistence dai venezians. Ma le nêf e il frêt e fasin il zûc dai difensôrs. Intant il patriarcje Ludovic di Tec al lasse il Friûl, sigûr di cjatâ gnovis aleancis. Ma le situazion aromai e je dramatiche e colin Belun, Feltre, Puart, San Vît e ancje Cordovât. I nobii furlans, viodude la mâl parade, a si dan a Vignesie un daûr di chel altri. Udin, la citât che par vie dai Savorgnans e jere simpri stade une vore dongje di Vignesie prime di vuere, si cjate cumò a sedi di bessole a resisti al atac dai Venits, che a domandin 30.000 ducâts d'aur par sparagnâle dal sac. Al 7 di Jugn dal 1420, Tristan di Savorgnan, il traditôr de patrie, al jentre in citât cu lis trupis venezianis di Taddeo d'Este. Cence il lôr patriarcje, che al è tal forest, un daûr di chel altri, ducj i paîs de Patrie dal Friûl a àn di rindisi ai venezians. Dal 1445 il gnûf patriarcje venezian Ludovico Trevisan al acete il concordât imponût di Vignesie, fasint cussì finî ancje su la cjarte la indipendence dal Friûl. Di cumò indevant, i venezians si daran da fâ par fâ dai fedeli e boni furlani i custodi delle frontiere sue e dell'Italia. Come che o vin viodût, Vignesie e à metût fin al stât patriarcjâl furlan. Ma in cualchi maniere la identitât furlane e à continuât a lâ indevant. Sigûr, propit parcè che al è vignût mancul nome il stât patriarcjâl furlan, no je vignude mancul la Patrie dal Friûl, che vuê a podaressin definî come fate di une cussence nazionâl cun siei costums, sôs leçs, une culture, une lenghe, tradizions. Chist al è restât. E al è restât ancje parcè che si jere aromai inlidrisât tai secui, almancul tacant dal an 1000. Fra l'altri, une da lis particolaritâts de Patrie dal Friûl al è propit chist non, no? Chist non che al tache plui o mancul tor dal an 1000, parcè che cun patrie si voleve propit determinâ un teritori, un teritori fra l'altri une vore grant, une vore plui grant dal ducât, par esempli di Savoie, par fâ nome un esempli di chê epoche là. E fra l'altri chi si disferenziave une vore di ce che al sucedeve tal rest de Italie, dulà che la identitât no jere nazionâl o regjonâl, come tal câs de Patrie dal Friûl, ma jere plui une identitât citadine. Chist al à vût un riflès interessant ancje su la cuestion de lenghe. Al è par chel che nô o vin une lenghe regjonâl o nazionâl, cemût che la volìn clamâ, e invezit ta la gran part de Italie o vin dai dialets citadins. Cisilino, cuâl isal il so pinsîr su la impuartance de ricorence dai 3 di Avrîl tal nestri timp? Ma disìn che cence chel 3 di Avrîl 1077 li, vuê no podaressin fevelâ de identitât furlane, almancul cemût che la cognossìn. E fra l'altri i va dât mert a Precheco Placerean di vê riscuviert cheste date no dome sot il profîl storic, ma ancje sot di chel sociâl, culturâl e politic. Al è stât propit Precheco che tal 1977 al à organizât a Aquilee la prime fieste dal Friûl, che dopo e je lade indevant tai agns e e je rivade fin ai nestris dîs, e cumò ancje un ricognossiment di bande da la Regjon cuntune leç regjonâl. O crôt dut câs che la identitât culturâl che la Patrie dal Friûl e à contribuît a costituî nus rindi vuê alc di plui di une tiare di confin, di une periferie, ma nus rindi propit chel element li, cûr pulsant de Europe. Parcè che chi al è l'unic puest in Europe dulà che si incrosin e a convivin di secui li trê grandis culturis europeanis, chê latine, chê sclave e chê todescje. E jo o crôt che chiste e sedi la plui grande ereditât che nus à lassât il stât patriarcjâl furlan. Graciis. Il 2015 al è stât l'an che al à viodût ricognossude in maniere uficiâl de Regjon la fieste de Patrie dal Friûl, in graciis de aprovazion de leç numar 6 dai 27 di Març. Il so obietîf al è chel di ricuardâ e di valorizâ lis origjins, la culture e la storie dal popul furlan. Cheste e pues deventâ duncje une grande ocasion par ducj nô, furlans di origjin o di adozion, par tornâ a scuvierzi la nestre storie, la storie dal nestri teritori, lis nestris lidrîs, la nestre identitât di popul. E no dome cuntun voli bande il passât, ma ancje e soredut indreçât al presint e al avignî. O ringrazi il dotôr William Cisilino, la dotore Francesca Battistuta e il dotôr Marco Torresin par jessi stâts cun nô e par vê sclarît insiemi i diviers aspiets leâts a cheste impuartante ricorence. O ringrazi voaltris spetadôrs par jessi stâts cun nô e par la vuestre atenzion. Us saludi e us auguri une buine serade.